Гьуьрметлу аялар, муаллимар, атанвай мугьманар! Алай йисуз чи лезги халкьдин виридалайни багьа, виридаз масан, чӀехи шаир Етим Эминан 180 йис тамам жезва. И йис чи районда Етим Эминан шииратдин йис яз малумарна. Вири школайра хьиз, вири идарайра хьиз, къе чи Шихидхуьруьн юкьван школадани Етим Эминан шииратдиз талукьарнавай межлис кьиле физва. Лезги халкь амакьун, лугьузвайвал вири шаирри, Етим Эмин амукьдайди. Етим Эминан шииратдин къайда, Етим Эминан шииратдин мана-метлеб са девирдани агъуз аватдач. Вучиз лагьайтӀа ада чи халкьдин дерди-гьалдикай хабар кьуна. Вичин девирдики девир пислемишна. Дуьз вичивай жедай рекьер къалурнавайди чи халкьдиз. Сифте яз Етим Эмина лезги чӀалалди шиирар кхьей кас я. Гьарфар чибур туширтӀани, аджамудай алфавит ишлемишна, лезгидалди кхьенвай шиирар. Исятдани са бязибурун хсуси архивра жагъизва ада гьа чӀалалди кхьенвай, чӀал лезгиди я, гьарфар и арабский ишлемишнавайбур яз, къени жагъизва хатӀар. ГьакӀ хьайила, лезги халкьдиз вучиз икьван багьа хьана, играми хьана Етим Эмин? Вучиз лагьайтӀа, сад лагьайди лезгидалди кхьей, кьвед лагьайдини ада гьар са шиир мана-метлебдив ацӀанвай, гьар са касдиз вичин руьгьдиз кужумдай хьтин шиирар хьана. Гатфарихъ Абулгьасан марф къведа цавай. Адан шииратдин цӀарар чаз адан руьгьдин алемдай агъуз аватна, чи гьар са инсандин кужумзава. Иниз килигна ам чаз играми я, багьа я, ва къе чна школада гьикӀ кӀелзаватӀа, университетра кӀелзавай чкаярни ава, ва вири халкьди адан шиирар сивяй-сивин чкӀиз хуралай чирнавайди. Ада гзаф чӀалар элкъвена манийриз. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа халкьдиз гьам, адан чӀалар гзаф масан тир. Адан чӀаларикай, шииррикай хьанвай манияр исятда гьина хьайитӀани чи уьлкведа, гьи пипӀе аватӀани лезгияр, лезгийри лугьузва. Казахстанда, Украинада, Тюменьда, гьана чи лезги обществояр аваз. Яни заз лугьуз кӀанзава хьи, Етим Эмин чи халкьдин рикӀелай садрани фидай туш. Гьар са касдиз вичин Етим Эмин ава. Гьар са касдиз вичин Туьквезбан ава. Кязба, я Кязба. Гьа, Эмин. Лацу чӀепер амани? Ама, са кьве сеферда асун ийиз жеда. Амма хъсандиз лацу жезвач. ЦӀивиндал кхьенвай цӀарарин чӀулаввал винел акъатзава. Мад вуч хьи? Чар амач, къелем амач, абур гъидай дустарни амач. Гадарна ам вирида. Фана я вун, дуьнья, гьич садазни тахьай. Давуд халифа яз Давудаз тахьай. Акьван кӀевиз кьур Намрудаз тахьай. Низ хьана вун себеб, дарман дуьнья хьи. Мегер гьикьван жеда вун чал гьавалат, ша мийир тӀун, бес я аман, дуьнья хьи. Бязибуруз я вун гъамни хажалат, бязибуруз я вун девран, дуьнья хьи. Фугъар аяр бязи гъам-хажалатдиз, бязибуру кьунвачни вун ажеб дуьз, бязибурун атлас дереди бакуьз, бязибуруз я вун душман, дуьнья хьи. Дугъри я, амаларни ви пара я, ажал мукьвал хьайила вун квез чара я. Килигайла, яз вун карвансара я, илифиз хъфидай мугьман, дуьнья хьи. Фана я вун, дуьнья, гьич садаз тахьай, Давуд халифа яз Давудаз тахьай, акьван кӀевиз кьунвай Нумрудаз тахьай. Низ жеда бес вакай дарман, дуьнья хьи. Бязибуру ийида валди шадвал, бязибуруз я вун гьамиша шел-хвал, бязибуруз я вун девлет-мал, бязибуруз я вун гьижран, дуьнья хьи. Етим Эмин фугъар ая, мубтала, дуьнья, бала я вун, бала я, бала. Низ амукьна вун, эй дуьнья, завкьала, бени агьат гьич садаван, дуьнья хьи. Им вуж ятӀа, яраб Аллагь. Эмин, бегердалай Эмирхан атанва. Эмирхан. Салам алейкум, гьуьрметлу Эмин стха. Цин шиирар теснифзавани? Алейкум салам, зи дуст Эмирхан. Ша илиф, ацукь кван зи патав. Фадлай вун атанвачир. Шиирар лагьайтӀа, цӀийибур туш, куьгьнебур эзберзава. Аллагьди ваз куьмек гурай, кӀвачин тӀал секин хьанвачни? Валлагь, Эмирхан, тӀал къвердавай къети жезва. Эхзава за. Гьикьван чӀалалди эхдатӀа заз чидач. Рекьида зун мукьвара. Ахьтин фикир-хиялун вун дуьз къведач. Я дуст Эмирхан, чун Аллагьдин лукӀар я. Гьадаз гьикӀ кӀан хьайитӀа, гьакӀ жедайди я. Аллагьдин регьимдик кваз хьуй. Эмирхан, ажеб хьана вун атана. Заз ваз лугьудай са тӀалабун ава. Лагь, ви тӀалабун за кьилиз акъудда. Вуна тадимир, им адетдин тӀалабун туш. За зи эхиримжи чарчел жуван веси шиир кхьенва. Вуна гьам зун кучукдайла, мяфедин вилик физ-физ кӀелна кӀанда. Ваз иер сесни авайди я. Къуй виридаз ван хьурай Эмиран весидикай. Вун кьейила тазиятдиз къведайди, ачух дуьнья я, сагъ чанда гайда туй. Зи гьалдикай вичиз хабар жедайди, архадикай хъсанвал тахьайда туй. Атуй за хьиз икӀ етимар хвейиди, зун хьиз эхир кана кабаб хьайиди. Зун хьиз гьавая чан гъиляй фейиди, зи рикӀикай гъам пияла хъвайда туй. Заз хьиз бубадикай са югъ тахьайди, зун хьиз Артишна пехъерин чухвайди. Зун хьиз тарашна вири мал тухвайди, заз хьиз ихьтин залумар хьайида туй. Зун хьиз етим хьана пашман хьайиди, заз хьиз хайидакай душман хьайиди, зун хьиз зайиф, гьал перишан хьайиди, я каса кесиб гьахъ рикӀел алайда туй. Гьей Етим Эмин, на етимар хуьналди, ваз рахаз жеч ви весияр туналди. Татуй залум зи мейитдин чиналди, яд кас туш, са инсаф авайда туй. Эмин стха, ви тӀалабун адетдивди туштӀани, за ам кьилиз акъудда. Вун сагърай, Аллагьди ваз куьмек гуй. Чан сагърай. Эмин, жуваз са кӀус ял ая, зун булахдал са кварцевай яд гъиз хъийида. Хьурай, ман, за са вил ахъайин. Агь, Эмин, Эмин, чӀехи шаир Эмин, ваз гзаф дердер, гъамарни хьана, вавай ви уьмуьр ваз кӀанивал гьализ хьанач. Амма зун ви патав ви тӀалар мадни деринариз атанвач. Зун ваз ви тӀварцӀи, шаирвилин гележег къалуриз атанва. Фида йисар виш йисар алатда, амма лезги халкьдин рикӀелай вун алатдач. Вун лезги халкьдин руьгьда яшамиш жеда. Лезги халкь амай кьван вунни амукьда. Вилер акӀалнаватӀани, килига ви ахвариз, им ви гележег я. Ашукь Ибрагьим лезги халкьдин арада машгьур тир, ам физва Истамбулдиз. Ашукьар къекъвезвайди шегьерра, хуьрера, чпин рикӀ алай манияр язва. Ашукь Ибрагьима Етим Эминан чӀалариз кхьенвай манияр лугьузва. Гьа икӀ ам акъатзава Истамбулдиз, карвансарадиз, гьана адал гьихьтин агьвалат тушиз жезватӀа, исятда квез къалурда. Салам алейкум, я ашукь. Алейкум салам. Зун и рекьяй фидайла, ви манидин ван атана ви патав атайди я. Я ашукь, вун гьинай я, вуч кас я? Зун Дагъустандай, Лезгистандай я, гьуьрметлу агъа. Зи тӀвар Ибрагьим я. Амма заз вирида Ашукь Ибрагьим лугьузва. Вуна лагьай чӀалар вибур яни? ЧӀалар зибур туш. И манидин чӀалар Дагъустанда ва Шеки Ширванда машгьур шаир Етим Эмина теснифнавайбур я. Вун сагърай, Ашукь Ибрагьим. Вуна фагьумнатӀа, зун иниз къвез са шумуд югъ я. Атунин себебни за ваз лугьун. Зун и куьчедилай фидай чӀавуз ви манидин ван атана ви патав атайди я. Заз лезги чӀал чида, зи ери-бине Дагъустандай я. Зун и шегьердин гьакимдин къуллугъда ава, назир я. Гьада завакай ихтилат авурла, адаз вун акун кӀан хьана. Ша чун кьведни адан патав фин. Къуй гьадазни лезги авазин, лезги манидин ван хьурай. Баш уьсте, къведа ман. Вуна багъишламиша, завай вавай хьиз лезгидалди рахаз жезвач. ЯтӀани за жуван дидедин, бубадин лезги чӀал рикӀелай хкведарзавач. Аялрихъ галазни кӀвале лезгидалди рахазва. Зун ви гъавурда акьазва. Вун ватандивай къакъатнава. Вири туьрквер хьайила, абурун чӀалал рахана кӀанда хьи. Амма на ви дидед чӀал рикӀелай алуд тавун ва ви аялриз ам чирун, им лап аферин къведай кар я. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Квез хош гелди, ша ацукьа. Вуна лугьузвайвал, гьуьрметлу ашукь, куь шаир вири Дагъустанда ва Шеки Ширванда машгьур я ман. Адахъ гьа вуна лугьузвай хьтин дережа авани? Зун Етим Эминаз къимет гудай кьван пешекар туш. Амма за квез са шумуд мани лугьуда, са хейлинбурун авазар халкьди теснифнавайбур я. Зани адан чӀалариз санбар авазар туькӀуьрнава ва халкьдин межлисра тамамарзава. Ада квекай кхьизва? Ада дуст-душмандикай, тарихдикай, мусибатдикай кхьизва. Квехъ мад шаирар авани? Агъзур йисара чахъ шаирар гзаф хьана, амма абуру фарс-алаб чӀаралди кхьизвай. Халкь савадсуз тир, гьавиляй абурун рикӀел аламачир. Етим Эмина сифте яз лезги чӀалалди кхьиз башламишнава. Гьавиляй ам гьакьван халкьариз гьакьван кӀанда ва багьа я. Туьркиядани гзаф тӀвар-ван авай шаирар ава. Ажеб жедай хьи, абур санал гуьруьшмиш хьанайтӀа. Гьайиф хьи, гьуьрметлу Умарбей, чи масан шаир чавай къакъатна 10 йисалай гзаф алатнава. Багъишламиша, устад, заз чизвачир, вичиз Аллагь регьмет хьуй, я Аллагь. Гила, гьуьрметлу ашукь, за тӀалабзава куь шаирдин са шумуд мани лугьун. Баш уьсте. мад лугьун тӀалабзава. Баш уьсте. Са мани мад тӀалабай жедан? Баш уьсте, лугьуда ман. Пара чухсагъул, заз ваз гудай пишкешар ава, абур вак Эмирбеге вахкуда. Пара чухсагъул, агъа, чи шаирриз ихьтин гьуьрмет авунай. Дагъустандиз хъфейла, за куь ихтилатар чи халкьдив агакьарда. Са шакни алач, чи халкьди вазни чпин патай аферин лугьуда. Сагърай, ашукь, сагърай. Етим Эмин, къаву. Свас я лугьуз, на вуч гана, им са къарамал я, къаву. Пул къачун ви метлеб хьана, чӀур хьайиди зи кӀвал я, къаву. Гаф лагьайла, акъвазда цлав, акурла чади кьаз ялав. Хтайла зун жува къулав, жегьеннемдин гьал я, къаву. На чаз лагьай чӀехи крар, бедлем мийир на чи тӀварар. Гьалал хьуй ваз гайи малар, видвал аманат я, къаву. Вичин тӀвар я уста лачин, вуч чӀуруда кафирдин чин. Уьмуьр куьрел хьуй ман вичин, им са чӀехи тӀал я къаву. Эмин, вуна мийир темягь, гафар, чӀалар ая куьтягь. Базардиз твахна ви метягь, маса фидай кал я къаву. Етим Эмин, зав рахамир. Завай са хата хьана, вун яр кьуна, ви гьакъикъат чир хьанач хьи заз, гуьзел, на заз рикӀелай тефидай кар кьуна, зав рахамир, завай яргъаз акъваз, гуьзел. Эвел кьиляй дуьз акунай ви луькӀуьн, гьахьняй, зун ви чӀалахъ хьанай за гьикӀин. Ваз ихтияр я, жемир вун кьве рикӀин. Ажуз хьана гъейрибурал кьаз, гуьзел. Гъейрибуру сир лугьумир лагьайла, вуж хьуй бес алагьайди вун тахьайла. Вун яр хьана вавди мецел рахайла, вавни жеда еке дамах наз, гуьзел. Яр хьайила ярдин рахун сад жеда, акурла сад садаз рикӀер шад жеда. ГьакӀ тахьайтӀа дустар ара яд жеда, ваз чидачтӀа адет гьакӀ я яз, гуьзел. Гьич мецелди рахазмач вун эвел хьиз, дустарин сир ахъайдани гъенел физ. Етим Эмин затӀни течир аял хьиз, алдатмишиз кӀанзавани ваз, гуьзел. Етим Эмин жедач. Гьич са касни бахтикъара тахьурай, хьайила жуван мезни жував дуьз жедач. Хилаф ятӀа, ни кӀантӀани лугьурай, рикӀин сидкьи мецивай лугьуз жедач. ЛагьайтӀани такӀан жеда лагьайди, гьикьван дугъри гафар хьуй вун рахайди, чинал лугьун тавур чӀавуз авайди, жувавайни ахпа сабур хуьз жедач. Хизанни ви гьар маса хиял жеди, гьар масадан гьар масани хиял жеди. Рахун кьве гаф хизан къал-макъал жеди, аялни ви вавай рекьел гъиз жедач. Маса касдал ви кар алтай береди, ширин ери кьадач атлас дерени. РикӀ ваз аквач ам винелай хъуьреди, дустни душман гьим ятӀа ваз чир жедач. Хийир карни ам ви хъел хьиз аквади, ви мукьвади валай акьраб хъуьреди. Етим Эмин дерт авачиз рахачир, шумуд бала атуй кьилел алачир. Уьмуьрдикай вучда талигь авачир, вяде тушиз дуьньядилай физ жедач. Етим Эмин дуьньядиз. Фана дуьнья, вуна гьей, куду шумуд фугъара, на зи гьалар сефилна, рикӀ чӀулавна икъара. Къурхуни я вахъай заз, ятӀани за лугьуда, шак авач хьи дуьнья вун фитнечи я ашкара. Фитне ийида вуна чаз дуьз авайвал лагьайла, я са жаваб авач вахъ кьуна хабар рахайла. Вучда вакай дуьнья гьей, юлдашариз тахьайла, герек туш ви хъсанвал, мийир зазни дуьнья гьей. Вахъай кагьна дуьнья гьей, шумудни сад физава, вакай зазни хъсанвал жирит туш заз чизава. Фана дуьнья гьей, зун вавди икӀ рахазва, ви гьалариз килигна, вад югъ мадара ийизва. Етим Эмин гьамиша рикӀ чӀулав яз шезава, йикъалай къуз гъам артух сад-сад кӀулаз жезава.